9 sayısının birlikteliğiyle başladı. 8 ve 29. Sıradan iki sayı gelebilir size. Ama bu sıradanlık, o iki sayının usta ellerinde buluşmasıyla ona aşkı geçti. 8 ve 29. Dünyayı güzelleştiren bir mucize. Peki neydi bu sıradan iki sayının mucizesi? 8, 2 nokta, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. 29, 2 nokta, a, b, c, c, d, u, u, b, y, z. 8, ustasının elinde binlerce yılda milyonlarca ezgi o. 29, ustasının elinde binlerce yılda milyonlarca şiir o. İşte bu gösteride o iki mucizenin binlerce yılda süre gelen alışverişinden doğdu. Şiirler şarkı, şarkılar şiir o. Şimdi zifiri karanlıkta duyuluyor ayak sesleri. Geliyorlar dünyayı harflerle, notalarla, dizelerle, ezgilerle aydınlatmak için. Çünkü sanat ışıktır. Kendisi yanarken çevresini aydınlatır. Yaratıcıları da kendi adına giderken senin adına dünyada kalandır. Öyleyse buyurun şarkılara söz vermiş şiirlere. Buyurun şiirlerin, şarkıların, şairlerin, bestecilerin resmini çekin. Ben Tevfik Fikret, Atatürk'ün en beğendiği ve fikirlerinden ilham aldığı şairim. Yani bugünkü demokratik ve çağdaş cumhuriyetin temelinde benim ve fikirlerimin de harcı var. Eleştirel bir şairim. Şiirlerinde toplumun iyi gitmeyen yönlerini hiç çekinmeden söylerim. Başım az belaya girmemiştir. Bakın mesela şu şiir. Bir sofracı, efendiler yutulmayı bekliyor. Önünüzde titriyor. Bu ulusun hayatıdır. Bu ulus ki acılıdır. Can çekişmektedir. Ama sakın çekinmeyin. Yiyin, yutun hafırı. Yiyin efendiler, yiyin. Bu iç açıcı sofra sizin. Doyunca ya. Sırıncaya, çatlayıncaya kadar. Efendiler, pek açsınız. Bu yüzünüzden bellidir. Yiyin, yemezseniz bugün, yarın kalır mı, kim bilir. Şu nimetler yığını, bakın gelişiniz de böyle. Bu hakkıdır savaşın. Evet, o hak da evdedir. Yiyin, yiyin efendiler, yiyin. Yiyin. Bu şenlikli sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Savaşa, şiddete, düşmanlığa, din ayrımcılığına hep karşı çıkmışımdır. Bu anlamda hümanistim ben. Bir de özgürlük. Özgürlük en büyük özlemimdir benim. Kuşlar gibi. Hatta bir şiirim şarkı bile olmuş. Kuşlar uçar, ben koşarım. Kuşların kanatları var. Benim kanadım, kollarım. Onlar kanatlarını çırpar, ben kollarımı sallarım. Uçun kuşlar, uçun kuşlar. Hepinizde yarışım var. Kuşlar uçar, kuşlar uçar, kuşlar uçar, ben koşarım, ben koşarım, ben koşarım, ben koşarım, kuşlar uçar, kuşlar uçar, kuşlar uçar, kuşlar uçar, ben koşarım, ben koşarım, ben koşarım. Ben koşarım, kuşlar uçar. Ben Yahya Kemal. Bizi batıya dönük ama doğu geleneklerine bağlı bir şairim. Bir İstanbul aşığım. Ona kah bir tepeden bakar, kah ufukta dalar giderim aşık olurken. Milletvekilliği yaptım Ankara'da. Ankara'nın nesini seviyorsun diye sorduklarında İstanbul'a dönüşüm demişim. En meşhur şiirlerinden biridir Sessiz Yemeği. Hiç ölüm kelimesini almadan yazmışımdır. Ölüm şiiri Sessiz Yemeği. Je vais
respirer les mots qui fallait pour te plaire. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki gider sevgililer, dönmeyecekler. Çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Başka şansın var mıydı Nazım abi? Bunun için lafis yaptın. Bunun için lafisliğin hiçbiri doğrudan işlediğimiz şu
karşılığı değil de. Haklısın. Müdür olarak omzuma yüklenmiş suçlardı hepsi. Açlık grevleriyle, mücadelelerle, 25 yıllık cezamı ancak onun şu da kaderinde devredim. Üstelik hala peşimi bırakmıyorlar. Daha yeni çıktın hapishaneden. Üstelik yıpratıcı bir açlık grevinden yeni kalktın. Tekrar özgürlüğünü kısıtlamak için tuttular, 50'sine bir yıl kalmış ve enfarktüs geçirmiş bir adamı askere almaya kalktılar. Sonra da Nazım askerden kaçarken gururlu diyeceklerdi. Kaçmaktan başka çaren yok, hikmetin olmaz hikmetler. Yoksa 3 gün içinde Sivas Saray'a askerlik için teslim olman gerekecek. Orada da yok edecekler seni. Abi bak şu karaltıyı gördün mü? Nerede Refik? Göremedim. Sağ, Rumeli Feneri tarafına bak. Ne var orada? Bir şey. Gözlerim iyi seçemiyor artık. Bir şilep galiba. Bir adı olmasın? Bu mevkide bir adı olduğunu bilmiyorum. Yaklaşalım da bir anlayalım. Bir Rumen şilebi abi bu. Evet şilep. Ama bak elleriyle gelmeyin işareti yapıyorlar. Sen abi şunlara. Seni mutlaka tanırlar. Ben Nazım Hikmet. Türk şairi. Bak hala gelme işareti yapıyorlar. Bir daha seslen abi. Ben Nazım Hikmetran. Ülkemde can güvenliğim yok. Bak abi şilep durdu. Şimdi gemilerin ip merdivenlerini uzatıyorlar. Kurtuldun abi. Kurtuldum. Kurtuldun mu? Ben Nazım Hikmet. Bedenim kurtuldu. Ama hasretinden şiirler yazdığım ülkeme, mezarım olsa dahi geri dönemedim. Ruhum hep ülkemde kaldı. Canım boğazdan geçerken dokunacak kadar yakın oldum İstanbul'a. Yasak gözlerle baktım hep. Dokunamadım taşına, toprağına. Şiirler yazdım hasreti dindirmek için. Yürek değil be, çölükmüş bu, manda gönülden. Teper ha babam teper, paralanmaz, teper taşlı yolları. Bir vapur geçer varın önünde, uy Karadeniz'in gümüş telleri. Bir vapur geçer boğaza doğru, Nazım usulcacık okşar vapuru, yanar elleri. Yürek değil, çarıkmış bu. Manda gönlünde teper paralanmaz taşlı yolları. Yürek değil çarıkmış bu manda gönlünde teper paralanmaz taşlı yolları. Bir vapur geçer varlar önünde. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu çamurlu. Hey Hikmetinoğlu. Tuna'nın suyu olaydın, kara ormandan geleydin. Karadeniz'e döküleydin, mavileşeydin. Geçeydin boğaz içinden, başında İstanbul havası. Çarpaydın Kadıköy iskelesine, çarpaydın çırpınaydın. Vapura binerken Mehmet lanası. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu. Vasiyetimdir. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce, yani öyle gibi de görünüyor, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maç da istemez hani. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede. Öylesine ki. Mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda. Yahut kocaman gözlüğün, beyaz gömleğine bir lavatuarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki.
70'inde bile mesela zeytin dikeriz. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktunlar da ölüme inanmadığın için. Yaşamak, yani ağır bastığında. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Açtık mıydı hele bir son vitesi? Adedi devir, motorun sesi. Hey çocuklar, kim bilir ne harikuladedir 160 kilometre giderken öpüşmesi. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu. Çiçekli bahçeler vardı. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz birbiri masalı dinler gibi seyrederiz. Işıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardır. Hani şimdi biz soframıza haftada bir et gelir. Ve çocuklarımız içten eve sapsarı et gelir. Güne inanın çocuklar. İnanın güzel günler göreceğiz. Güneşli günler göreceğiz, motorları, mavilikleri süreceğiz çocuklar. Sardım müfrezek oğlum, bir yanımı sardım.
sardı Farici oğlunu. Bir yanımı sardı Gübreze kolunu. Bir yanımı sardı Farici oğlunu. 500 atlı yine sırf yazdıklarımdan dolayı hapislerde yattım. Mahpusluk zor ama kaleden bozması yok, cezaevi de yapmak hepsinden daha zor. Sinop kalesinden uçtum denize. Tam üç gün üç gece göründü Rize. Karşıdaki dağlar gel oldu bize. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Sardı Gübreze kolu. Yaşamaya heveslenir, Mayıs'ta gönlüm değildir. Yumuşak rüzgarlar eser, çimenlerde yarım gezer. Yanılır, bana gülümser, Mayıs'ta gönlüm değildir. Oysa yazdıklarım güzel aşklar, yaman sevdalarla dolu. Dar olmaz 500 atlı yınan kesti. Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak, benim meskenim dağlardır dağlar. Bende hiç tükenmez.
kalbim hiç durmadan. Ne yazdıysam, ne düşündüysem, ne söylediysem, hep suç buldu devlet ve düştü peşime. Memurluktan etti, hapse attı. Yine bir şiirimden dolayı hapsim isteniyor. Kaçacağım, yoksa yaşam hakkı yok bana bu ülkede. Bulduğum bir yolu çıktım o kaçış yolculuğuna. Ama başıma gelecekleri bilseydim, o yolculuğa kesinlikle çıkmazdım. Çalar saat susturur, başıma yorganı çeker, uykuma devam ederdim. Ama çıktım o yolculuğa, insana, insanlığa güvenerek. Ben, Kuyucaklı Yusuf'un, Kürt mantolu Madonna'nın, içimizdeki şeytanın ve aldırma gönülde dahil olmak üzere birçok şiirin yazanı. Beni sözlü yurt dışına kaçıracak pis bir devlet ajanının, bir ormanda kafama kafama indirdiği odun darbeleriyle orada can verdim. Susturdular bedenimi. Susturuldum mu? Elbette hayır. Hayat öleni unutmuyor. Emri vereni, öldüreni ise hiç hatırlamıyor. Yeşil mürekkepli dolma kalemim düştü yere ama aldırmadı. Yazdıklarım hep gökyüzünde kaldı. Ağın öne eğilmesin. Aldırma gönül, aldırma. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül, aldırma. Ağladın duyulmasın. Aldırma gönül, aldırma. Aldırma gönül, aldırma. Gönül aldırma. Şeyde ha.
Ben yağmura deli, buluta deli. Bir büyük oyun yaşamak dediğim. Beni ya sevmeli ya öldürmeli. Yitirmeli yol, büyük yolların birinde ne varsa. Böcekler gibi başlamalı yeniden. Şu Allahsız yağmur işlemez karanlıkta. Yan garipliğine yürek yan. Gitti giden. Yangın yerinde yaşamak, insanca yaşamak,
insan kalarak yaşamak demiştim bir şiirimde. Ne kadar öngörülü olduğumu anlamam pek acı oldu. Hem kendim hem ülkem adına. Çünkü beni, Metin Altıoğlu, Ateşin Şairi, 97 sanatçı birlikte Sivas'ta 93 yılının Temmuz'unda Ortaçağ'ın gerici ateşiyle yaktılar. Önce kaldığımız otelin etrafını sardı azgın kalabalık. Şeriat istiyoruz diyerek bizi saatlerce rehin aldık. Devlet hiçbir şey yapmadı. Sadece izledi. Ardından kalabalığın içinden bir grup içeri girip otele ateşe verdiler. Yakın onları, yakın onları diye bağırdı. Birkaç saat sonra susmuş, feryatlar susmuştu. Geride sönmüş ateş ve yanmış bedenler kalmış. Susmuştu öden, susmuştu şimdi, durmuştu sana. İstir ettiklerin dumanları tutuyordu öden. Susmuştu vicdan, 12 yaşındaki Koray'ın ve 15 yaşındaki Melekşen'in cansız bedenlerini annelerinin kucağına verildi. Susmuştu. Yanık, ten içinde kavrulmuş 33 yürek. Duyulan tepsi, geç kalmış trenlerin sesleri. Bu şiirim, zaman söylemleri anlatır, bizimkiler gibi. Benim işim yüreğim sıklar, ah kabaklar, kabaklar. Beni horlat bir fotoğraf, beni eski bir fotoğraf. Beni hoyrat bir mafasla, beni eski bir fotoğraf. Beni hoyrat bir mafasla. Orada kaldı. Orada kaldı yanağımın yarısı. Kendini boşlukta tamamlar. Omzunda bir kez kel ki durmadan kanar. Ah kavaklar, kavaklar. Acı düştü peşime, ardından fırçalar. Kavaklar
Thank you.
dünyadan bir Refik Durbaşgeçi sergisindeki şair. Tabii beni şair yapan sadece bu değil. Sessiz, az konuşan şair de derler. Gevezeliği şiirlerimde yaparım. Aşkı, ötekinin şairi. Mesela aşk, ayrılık sonrası kavuşma gibi. Gurbet sonrası sıla gibi. Bütün bunlar aşkın güzelliği değil mi dedi diye kalemden damlamıştır kağıdı. Öteki çocuklara yazmışımdır şiirleri. Hani pis atölyelerde, pis işlerde çalışan, kirli yüzlü, küçük çırak çocuklar. Onlardan biri şarkı oldu. Elim sanata düşer usta, dilim küfre, yüreğim acıya. Ölüm hep bana, bana mı düşer usta? Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana? Yalnızlık hep bana, bana mı düşer usta? Gurbet ne yana düşer usta, sıla ne yana? Hasret hep bana, bana mı düşer usta? Elim sanata düşer usta, yürek acıya. Elim sanata düşer usta, yürek acıya. Ölüm hep bana, bana mı, bana mı düşer usta? Işıklar yanardı evlerde. Hani ay herkese gülümserken, mevsimler kimseyi dinlemezken. Hani çocuklar gibi zaman nedir bilmezken. Hani herkes arkadaş, hani oyunlar süre. Hani çerçeveler hoş, hani körkütük sarhoş gençliğimizden. Hani şarkılar bizi henüz bu kadar incitmezken. Eskidendi, eskidendi, çok eskiden. Hani herkes arkadaş, ay oyunlar sürerken. Ani çerçeveler hoş, ani körkütük sarhoş gençliğim.
Yani şarkılar bizi henüz bu kadar incitmezken eskidendi, eskidendi, çok eskiden. Yâre bir sinirler, eski sevgili. Eski sevgili, eski günler. Hayata baksana, takmıyor kimse. Hiçbir şey diriltmez artık geçmişi, yâre dönüşmüyor. Yaktın gemilerimi. Beni şok artık geri. Tak etti canımın maskeli balı. Bu maskeli balı, yanın sahte yüzleri. Yâre bir sinirler, eski sevgili. Ne yaparsan kolay tutulmaz. Ağlama geçmişe, geçen bitti. Anlar bizi yalnız bırakmaz. Atatürk'le! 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 Atatürk'le!